Salamo e fitu se fuluiva, o le tatalo I le atua, o na Yerusalema ua whaatafunaina, o le salamo a asafo. Le atuai, ua o mainu ese I lo tofi, ua latou whaaleanga ina lo malu pa ia, ua latou whaia Yerusalema mawhaupue ngā maa, ua latou avatu tino au na ua o te whai ma me aia manu whelelei, ua avatu tino tangata meo atua I manu whe ai e tataa, ua latou whaamalingi o latou toto e pei o le vai, ua soo ai Yerusalema, na le ai foise na te tanua I latou, ua avea I mātou mangao e ua mātou tua oi. O ulanga matau e munga e ua vangavangai mai ate I mātou. Jehova e te toa sā mai se I awhea. E whaavavau ea. E mu ea pei o le awhi lo fua. Ia e sa I nātu lo toa sā tele inu ese o e le iloa oe. Atoa mamalo o e le vala au I lo suafa. Awawa lantou aina ia kopo. O le mea fo isa no fuai o ia ua lantou whaatafunaina lea. Aua e te manatua mātou wangasala na mua. Ia vave ona tomua mai o lo walofa mutimuti vale I ante I mātou. Awa ua matua vai I mātou. Le atua o lo mātou whaola tāngai. Ia e fesosoani mai I ante I mātou ono o lo suafa mamalu. Ia e lavea I mai fo I ante I mātou. Ma ia e whaamangaloina mātou angasala ono o lo suafa. Se ale mea e whaiane ai o nu ese. O I whea o I ai lo lantou wantua. Ia I loa I nu ese o lo I o mātou luma. Le taui o le toto au auna na whaamalingina. Ia o antu I ate o e le au e ngā le o fusifusia. E tusa maloa au malosi. Ia e whaasaoina e ua tuu e oti. Ma ia e taui whaafitu antu I whatawhata o e ua mātou tua oi. A lantou upu na lantou whaiwhai ai I ante o e lea lii. O I mātou fo I o lo nuu ma le lafu mamoe na e whangaina. Mātou te vivi I ante o e whaavavau. Mātou te tautau atu o vi inga I lea tūpulanga ma lea tūpulanga.